Кусӕм комкоммӕ эфиры. Беслӕны мысӕн вахтӕйы фыццаг бон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цӕудзӕн ӕртӕ боны райсомӕй нырмӕ ардӕм цӕуынц адӕм, хӕссынц дидинджытӕ, мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дон. Се ппӕт дӕр сӕ хӕсыл нымайынц ам ӕртӕ боны дӕргъы. Чи фӕбадтис ӕмӕ йӕ цард кӕмӕн аскъуыдис, уыцы сывӕллӕтты, сӕ ахуыргӕнджыты, сӕ ныййарджыты ӕрымысын, сӕ рухс нӕмттӕ сын ссарын ӕмӕ ма рох кӕнын. Райсомӕй фыццӕгты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы разамынды уӕнгтӕ дӕр сӕ сӕргъы Сергей Меняйло, политикон партиты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон иугондты уӕнгтӕ, дины кусджытӕ, барадон органты уӕнгтӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр ам беслӕйнӕгтимӕ иумӕ хъыг кӕны ӕппӕт бӕстӕ дӕр. Уӕрӕсе алы регионтӕй ардӕм цӕуынц адӕм, уӕдӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй дӕр ам уыдис абон бирӕ адӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 19 азы размӕ ам Беслӕны ӕрцыд цыфыддӕр террористон акт. 2004 азы террористтӕ амынӕты райстой 1128 адӕймаджы. Сӕ ныййарджытимӕ сабитӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ, фӕлӕ ӕбуалгъ террористты хъуыдытӕ сын цӕхгӕр аивтой сӕ цард. Уӕд ам фӕмард 334 адӕймаджы, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг рымысынц ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы службӕгӕнджыты. Ам фӕмардысты ирвӕзынгӕнгӕйӕ дӕс адӕймаджы. Уӕдӕ ма ам ноджыдӕр фӕмард дыууӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ нын ис фадат аныхас кӕнын Дзебысаты Светланӕимӕ. Светланӕ ӕртӕ боны дӕр уыдис ам, скъолайы йӕхиуыл банкъардта уыцы ӕртӕ тыхст, уӕззау ӕмӕ хъизӕмар боны. Светланӕ, дӕ хорзӕхӕй, де нкъарӕнтӕ нын зӕгъ, куыд бафӕрӕзтат, куыд куыд уыдысты? Тынг зын у дзурын мӕнӕн. Ӕз уыдтӕн дыууӕ сывӕллонимӕ. Иу уыдис мӕ хойы лӕппу, мӕн уыдис иунӕг лӕппу. Мӕ мах баззадыстӕм, уый нал и. Мӕ мын у тынг зын дзурын. Фӕлӕ стыр бузныг дӕн ӕмӕ ацы тынг тӕригъӕддаг сывӕллӕттӕм, сӕ, сӕ, сӕ ныййарджытӕн ам чи баззадис, уыдоны нӕ рох кӕнынц, сӕ нӕмттӕ сын рох никуы уыдзысты, цырӕгътӕ судзынц. Уыцы ртӕ боны махӕн вӕййы рынчын стӕм мах уыцы ртӕ боны. Мах вӕййӕм ам изӕрӕй райсоммӕ, райсомӕй изӕрмӕ. Уӕлмӕрдты дӕр афтӕ, ам дӕр афтӕ. Мӕ стыр бузныг дӕн нӕ паддзахадӕн, нӕ адӕмӕн, нӕ гыццыл Ирыстоны адӕмӕн. Куыд ӕрбамбырд вӕййынц мӕ нӕ цуры, уыцы зын заман куыд вӕййынц, ӕмӕ нын нӕ рыст гыццыл сӕхимӕ куыд райсынц, уый. Уӕлдай зын дын уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ хойы сывӕллон дӕ бар кӕй бакодтой, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ кӕй рауадис. Ер абон куы рбацӕуыс, уӕд дӕ лӕппу ӕрбацӕуы демӕ, иумӕ ӕрбацӕут? Мӕ лӕппу ӕртӕккӕ уже дард бӕсты кусгӕ кӕны, уже уый срӕзыдис мӕ йӕхи банкъардта, уже лӕг у. Ма мӕн дӕр ма басабыр кӕны, ма Мӕскуы. Ӕз дӕ курын, куы ацӕуай, уӕд-иу Мӕскуы. Ӕмӕ ӕрбацӕуын мӕ чызгимӕ, стӕй мӕ чызджы цотимӕ. Мах вӕййӕм иууылдӕр ӕм вӕййӕм нӕ бинонтӕй стӕм хой, нӕ лӕг дӕр ӕм вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр тынг зын у. Йӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ цас дарддӕр цӕуы, афтӕ зындӕр вӕййы. Алы азӕй алы азмӕ зындӕр вӕййы цӕуын ардӕм мӕнӕн. Бузныг, Светлана. Махӕн дӕр ӕнцон дзурӕн нӕу. Бузныг. Ныртӕккӕ ма нын ис фадат аныхас кӕнынмӕ Рахизфарсы районы администрацийы фӕсивӕды хайады сӕргълӕууӕг Берозты Фатимӕимӕ. Ныртӕккӕ волонтертимӕ ам цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд акци. Фатимӕ, дӕ хорзӕхӕй акцийы тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзур. Алы аз дӕр 2004 азы фӕстӕ мах нӕ волонтертимӕ ацы кӕрты скӕнӕм акци. Фараст сахатыл райдайӕм судзын цырӕгътӕ. Цы нысан кӕны акци, куыд зонӕм, афтӕмӕй 334 мыдадзын цырагъы ссудзут, чи фӕмардис, уыдоны номыл? Уыдоны номыл ссудзӕм цырӕгътӕ. Дӕхӕдӕг мын ӕй зӕгъ. Цы волонтер, цал волонтеры архайы, фӕсивӕд зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц, уый дӕр нын зӕгъ. Абон ам немӕ сты 15 волонтеры, нӕ скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ нӕм алы аз дӕр тынг дзӕбӕх фӕкӕсынц. Бузныг уын, бузныг акцийы имӕ рацӕудзыстӕм комкоммӕ эфиры, сымахӕн та бузныг. Мысӕн вахтӕйы ӕртыккаг бон та 13 сахаты ӕмӕ 5 минутыл уӕд 19 азы размӕ ам скъолайы ӕрцыд фыццаг срӕмыгъд ӕмӕ райдыдта штурм. Ам суадздзысты уӕларвмӕ 334 урс тымбылӕджы. Ӕмӕ уӕд адӕм ардыгӕй ацӕудзысты мемориалон уӕлмӕрд Зӕдты сахармӕ. Уым метрономы цыдмӕ бакӕсдзысты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Уый уыдзӕн мысӕн вахтӕйы кӕронбӕттӕн. Мах та уал дарддӕр кусдзыстӕм бынаты. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕны, куыд ма загътам, афтӕмӕй сӕрмагонд акци. Афтӕмӕй мах дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст, уыдзӕн ма нын комкоммӕ бастдзинӕдтӕ.